নমস্কাৰ। শ্ৰদ্ধাৰ সঞ্চালক মহোদয়, আমিবোৰ APL নহ'লেও BPL, ngok mangtom sok aminé Mopuso. Mopuso ísíng ílíngé kamamílo, ngané takamé turramayé. Mopuso ísíng ílíngé kamamílo, asi asaré sin kamayé. Arorupé asi asaré kamamílo, péiyi péttangé okolo akang moyékun. Asinang onamém okolo luposuyékun. Ao ommangém okolo duboyékun. Simin siké okolo doyékun. Tapum tariyé kapé turiyékun. Ngolu sílulok ísíngé, ngolu sílulok ísíngé nganané asarém bidung, tínané aksém nom bidung, donyilo uyumém bidung, émpigela ngo éddíko kídakji, édém tanmarupé no korot kíríddung, ígíngkí jerdung, émmém rulíddung. No supaksin kinsuma, ngomamílo no turma. No supaksin kinsuma taniya, ngomamílo no turma, odokké no kindang, nomanggom ngo turra duladak. Nolu kapila, ai nolu kapila ngoluk kolokké ajjokosin kair suma. Dagla mané mané rinjém, kapé ngolu bírasula mabodoji. Kéné appír pírkampé kapé, kéné appír pírkampé kapé ayangém gongabla dudoji. Mítané ísíngé mímené kídarém kapé uyumlo sabodoji. Édém kapila kaisuman, kapila kaisuman. Ngolumíng kergela no okumém monadung. Ngoluk asaríngém tínggela no ngana turnadung. Émpigela sin no méngkinman kapila, amíngko kergela mínyiko lelíkpé émna ménamdém. Kapila, kapila, ai kapila. Odokké ngo nibakpésin ako métong ako lurupé madung, কবিতাৰ শিৰোনাম অৰণ্যলৈ ঘূৰি যোৱাৰ হেঁপাহ। কবি য়কছা কুলি। খুঁটি খাব নজনা, খুঁটি খাব নজনা দুটাকৈ পোৱালি অৰণ্যত এৰি থৈ আহিছোঁ। খুঁটি খাব নজনা দুটাকৈ পোৱালি অৰণ্যত এৰি থৈ আহিছোঁ। হে চিৰিয়াখানাৰ প্ৰভুসকল, এতিয়া মোক যাবলৈ দিয়া। ধুমুহাৰ কথা ভাবিলেই মন মোৰ উৰা মাৰে বতাহত দুলি থকা মোৰ সৰু পঁজাটিলৈ। ধুমুহাৰ কথা ভাবিলেই মন মোৰ উৰা মাৰে বতাহত দুলি থকা মোৰ সৰু পঁজাটিলৈ, য'ত একেলগে আছিলোঁ উমলি, বুকুৰ উমেৰে যাক কৰিছিলোঁ ডাঙৰ দীঘল। দুপাখিৰ ডেউকাত দুয়োকে বহুৱাই উৰণৰ প্ৰশিক্ষণো নহ'ল দিয়া, চিলনীক দেখিলে কেনেকৈ লুকুৱাব লাগে তাকো নহ'ল কোৱা। অনাসাৰে অনশনত বহা বহুদিন হ'ল। আপুনি জানে, অনাসাৰে অনশনত বহা বহুদিন হ'ল, মুকুতিৰ শুনানি নহ'ল, তথাপিতো খালে খাবি, নাখালে নাই, এনে ভাৱত দিয়া খাদ্যবোৰে আৰু অসুখীয়া কৰি তোলে মোৰ মন আৰু শৰীৰ। ওপৰত টিনপাত আছে কাৰণে ইয়াত বৰষুণ নপৰে। আপুনি জানে, ওপৰত টিনপাত আছে কাৰণে ইয়াত বৰষুণ নপৰে। যদিও চকুৰ পানীৰে তিতি থাকে কলিজা অনবৰত। উচৰ্গা চিৰিয়াখানাত পিঞ্জৰাবদ্ধ এজনী টোকোৰা চৰাইৰ নামত। ধন্যবাদ।